Mji mpya wa Yerusalemi, mji mzuri unaopendeza sana. Tumeona nuru yake takatifu ikionyesha kuna pambazuka. Tuimbe kwa shangwe na furaha, wokovu wetu ukaribu. Tuimbe kwa shangwe na furaha, wokovu wetu ukaribu. Mji mpya wa Yerusalemi, mji mzuri unaopendeza sana. Tumeona nuru yake takatifu ikionyesha kuna pambazuka. Tuimbe kwa shangwe na furaha, wokovu wetu ukaribu. Tuimbe kwa shangwe na furaha, wokovu wetu ukaribu. Safari ya mji mpya tumefika ukingoni mwake. Tumelala baharini na kuvumilia mawimbi yake. Tumetazama ramani, kweli pwani simba ali. Tumetazama ramani, pwani simba. Kuona yana harufu nzuri ya kupendeza. Ningeliomba Mungu anisaidie, tabia yangu iwe kama maua. Yote hakuvikwa uzuri kama maua. Maua, maua, maua yapendeza kuona. Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa uzuri kama maua. Daima macho hayachoki kuona, kila siku maua mapya yachanua. Macho ya watu hayachoki kuona.
hakuvikwa uzuri kama maua. Yapendeza kuona Chiering'ana katika fahari yake yote, hakuvikwa uzuri kama maua. Chiering'ana katika fahari yake yote, hakuvikwa uzuri kama maua. Yapendeza kuona Chiering'ana katika fahari yake yote, hakuvikwa uzuri kama maua. Yapendeza kuona Chiering'ana katika fahari yake yote, hakuvikwa uzuri kama maua. Abana banyasaye nyuma mwarure mogondo mamotumo kamambia Jumapili aba mwarure kanisa aba sabato aba islamu lituko anene lya ichuma kurwasa television ya Amazing Voice of Victory. Bana banyasaye kubalenta nande Chinguru Chiering'Ana na Pastor Lamech Onkware. Abone no mogoko kubwa mono abaminto balimo gotegerera igipindi ekeiga nandi gwetera sobya no gusere bwanyasaye Chinguru Chiering'ana njitoye kubwa mono oboroso bwogotenenia enka nero kubwa mono oboroso bwa serikali, enka nero oboroso ujisukuru tobwate chinyagitari abarayi bamambia onye kubwa mono enka eyo nyasaro chengambia atungu mukungu no musacha kera atungu musacha kurwase amaroba akanyara koba okumubekera chiri toro chindi tomono elinde akarusio robaru akarosio mukungu iye kora kinga asa rusiro tioro baru nangene enkoro wetera senjerenga bune yega kera totara saba masabota ko iwekana dini ta ko ba dini onyo bwanjani mboko ba so mukungu no musacha tali mukungu obande mukungu tali musacha obande umusacho yo wetera senjerenga bune yega abande bamenyera ta basacha babande abakona bo smile lichimboto na uba kuna kogokera kuna kubwata mariko metu yabo lakini mokaye niganga kubwa mono emiro yesese gajyo kuna emiro yesese nigere nkendo kanisa ambuya waterabuya wachigicha wanjurali ogiye kanisa lakini mokao mosacho abana banyasaye na kyo bwamatebole igoroteyo onyo bwamatebwao na mokao mboyo bwamatebwao na umusacho mboyo
abasaye balia muroborte uchi konyoma nyasaye gabwate ko bwa manonga enyomo tari kise enyomo tari kibese enyomo tari ekin enyomo no bwamate egati yawo na nyasaye kwa manje konyoro mukungu muya kwa nyoro musacho muya baminto mukwereire pole sana baminto murwarire pole sana taitemba beka sama wako monene lero ngo kwanira ase gitabu kyaba Efeso isane ibunge 23 neringana tubwate nkelinga marriage is a living symbol of Christ and the church enyomo no bwamate egati ya Kristo ne kanisa yaye wetera senjere ngabune yega bana banyasaye omone nababwate okoboko obeko bwa mano mwegenwa asomo kungu wo bakebwao somo sata bo bakebwao lirorio obwamate bwao na igoro mbobwenere gosabatole abamintu monene tato umwana mwikoma chenu twemukiri Chinguru echumengima abande tokwereira abande torwareire bande bategete kwengenta abande batate kunywa lyogo monene na asabire ngakoranje Chinguru Chiering'Ana no botimokero bwaito bore kera turacha suri no tomorembe kera bonto gotegera ling'ana ligo monene abakwerero baremi abarware to bagweni obwa mono ogweni chinkoro cheitu nto chagusira kale na kale kiagara nyuma yo kuboki wantororo boro tubakale na kale asiretera Yesu motori to tuasabire amina igo abana banyasaye igerege kebe sana abantu abange buno bana tamenya teiga nonye kise keiga inkibwate kaine nyomo umwana oria kubwa mono omuiseke okoro kwa mtoki mwasa omete kubwa mono ase media nando ise kuligere libuya abana banyasaye no mwana werwete omusubati obwana abata abana batatu okurageria akinyi ore taxi driver akungombara okobwa manoto bwente tora congratulate akoimokia matoke nindo cyo mungi na gitaria imukiria matoke kobwa mano na egunia ne plastiki bakoroganda rwa bwekanire abana banyasaye rwa bogeire akurwanira abana bayo tukono mubaso ikonkelinga wetera senjerenga buneyega mumbu ice body ekero mubere bwo moise koyo igakogendia taxi erinda aragiri abana baye monto yo mukobwa mono okomotenenia abana banyasaye wetera asenjere ngabuneyega ekera mutenenia nabere kobwa mono egesi ekebesana abana banyasaye ekero musacho yoiga akobwata mbua okomongentera egalime nande atara mongenta abana banyasaye ngetich kobwa mono igago converse kotiga in this conversion ngetich recounted that on September 27 ekero musbati yasireto bwata abana batatu aitete wali ni Mombasa he requested a read from Mloki no mwana yigo mwiseke wata abana batatu bana banyasaye abantu mbobwati omboni mwanya abantu ime yabo manyanga ali kyokolina manyambigipigi kyokolina abantu balero mbali mwanya abantu abana banyasaye akamotebinga nigontagete kobwa mano ondinie taxi yao midway gatigati through the chani he assaulted her tying her up in the back seat of a car akabwata kobwa mano dilia ntako mogendia akasoa soko bako we driver akabwata mukungu ole mtoki akamusiba he took control of the vehicle driving towards Nairobi about reaching Kibwezi Mloki pleaded for her release but Ngetich stopped the car strangled her continued driving with the body abana banyasaye akamuita nyuma kobwa mona musibire egenta makorete agaito mutwe omoyali oyegenta korete agasiba magega yegali akagendi umusubati ulika akwete asegali aime later drove to my mind and they dumped her body in a ticket near Arali Kiambu County before heading to Nakuru where he was arrested yani abantu bo mwanya bantu banyira kwa boko era nacho musubati yo omukubwa mona bana banyasaye onyomero marahange umwana tuatindegete ko bwa mano moiso ndali mosojo ngomukungu yo nigakubwato moyo obetebigoti
familia elia abantu nonya babwata mangana mango monto ga kuro okure igoro munguru ri atindike twali mosojo abakungu ngikia balire abasacha ngikia balire umuchando monene egento ga kale go itabanto na mangana kobwa mono abakungu na masacha abakungu kobwa mono nechibesa abasacha kobwa mono mona abakungu nechitengo orore to betu moyo asenyomo orore kobwa mono to itu ase biasara biao asenge incho otasigetie nyomo inyomo tuate ba igabana banyasa marriage is a living symbol of Christ and the church otarana chakobwa mono kuruseino nerimo korane miyano mwalimu no munyagitari no munyabiasara ole konyora magena konyora chingori konyora matoke manya history omusacha ogokonyoma goseneke babo osino omuntu okonywa chinyasore osino omuntu orabe chinchi akonyanya botuko bakungu abange bakuligire eduke ikire bakungu abange bakuligire egari bakungu abande bakuligire ngono mwani no munyagitari ngo kuora nyatoko nyoro omusacha kobwamano obwekaine obwamate bwekanisa amana nyasaye Chinguru Chiering'Ana egetabu ky'ababesa abana banyasaye isane ibungo bya 23 lingana ligoteba na kyomusacha n'omutubu omukungu buna Kristo are omutubu ekanisa era omanyene n'omutoli bw'omuberoye engencho yaye ekanisa. So marriage is a living symbol of Christ and the church. Umusacha nero omutwe bakungu ko mwagenda pechini mugateba nganto bwate equality nko babutolere ko bwamano emegongo ko babutolere ko bwamano amagoro nko to butolere ko bwamano emetu abana banyasaye na maisa rusi waroro umusacha agabwente ko bakobwamano omutwe bomukungu abakungu Biblia watebanga nekebekerero ko bwamano ekioro abakungu to wanjirana tuororobe tosaba mabera toigwere twanje abana banyasaye makweli ayago charo byobyo abantu mbatagetigo ita igokonyora omuntu gokwana omuntu kwanyana ande akonya kumwiranira n'omuntu omuntu uri akorota cy'omuntu waka maisa ya matogoro omwaka kobwamano gosero omote otakanyaranga omuntu otakanira okure yani nkiringa twarenge ko bwatina kyo musacha n'omuntu bw'omukungu abakungu mwororobe omuntu noringe koro kusara igarenga ote omusacha omone none abakungu barenga tubwata barenjerenga buneyiga kanisa mwatera buya ekanisa mwarandi buya ekanisa mwasaba mbaka abantu beitera maliga pastor bwiye ko komanyete ko bwamano buno mu Kristo umusacho na komanyete go sem pastor ko nakoroka karanga magena elinde pastor na gotogia abalisi bago gotogia patrio gotogia lakini buo nenkange gotuma ko bwamano amagongo bwemboli abana banyasama tuko mwali bono iga egento ikoro ku equality ki arentere mechande menge kwa bwato umusacho kwa mwira saba kwa baira ko bwamona ase kancho kwa bato musacho kwa mwira ase omondo tokoroka omusabu chief nabasabu chief maite batagetaka besa nyamunyamu takwe mukyo musacho ko bwamona ko mwira ase bomuraba mino mochanda ko gotoke omoke abana banyasaye ina nanse omukungu anyako baga kwanja omusacho ye omusacha njo mukungu no mukungu anyako baga ko yigwera abana banyasaye na kyo musacha no mutubo mukungu buna Kristo ari omutubye kanisa era omanyene n'omutolia bw'omuberoye engencho yaye ekanisa ebungo byaye 32 erinde mbate bingi twabwaterero obono bobisyo bonene kurende ngo kwanande amangana Kristo na ekanisa kurende kera omonto anje mokaye bune anje tero omanyene n'omukungu tamo chagusika omusachoye bana banyasaye enyomo nigebwata ko bwamano obobisi ko bwamano obonene omusacha ko mwanyoranire egento kero omuntu gaiburu tuno mukungu omwana omusacha omwao abakungu ko bwamano bancha abasacha bancha abakungu babo nabakungu ko bwamano baigwere ko bwamano abasacha babo namanya korona tebuwa God gave marriage as a gift to Adam and Eve enyomo gebwente koba ekewa bujia somo kungu no musacha uchaka korosia enka yao without abana usama na abana ebe nigere ekewa una aetu Adam na Hawa. They were perfectly created for each other. Niko batonge tukobwamano oyonde abe asoyonde. Marriage was not just for convenience.
tari asogo chigotimokera tari asogo chikonyoro chikole mama toke no wanchani bora valente amo. It was brought about by any culture ya rente tu asenge njonga enyome naro yomugusi ose yomogere ikenege ndoki arenge ko bwamono. God is agenda asimwanya bantu tugwende ko yeso asama sabo obeka marunsa abana banyasaye igonkorra mabera manene mono sana umwana yomo okonyomu no mosacha ko bwamono okonjinya sore okonywa marwa lakini garo moise ko muye kanisa unaba pastor bare bagwake abakungo ntimbo baba nyomeri aba pastor bare bagwake abasacho ntimbo baba nyomeri Lerege ndo yatiga ire kanisa yoka nebyasara byoko nyoma na konyomeriwa engaki ya nu abantu balinge kulia bakanywa bakonyomeriwa ere business yatiga ndase kanisa no konyoma nya konyomeria abana baita abaise kamara bamura omonto ga konti mburoche ekurusedi abantu ngane kurusedi ano abantu bakanjete ngakina babuja pastors bya mache nyoro omwana ulia momuro yoma kaimoka agekora kubwa mono kaya kemanyi mogosoro lakini gako badiso asenge njaro moise kokotera buya ngina na isana ba Kristo umusumo murori agatigenya sora matukamake mumurori agachaka batiswa lakini obwatekerenganga na nje ni gontagete nyomo mosubati ulia yakone yakora kanta bana banyasaye inkeringa agacho kona gwetera sie kwaya moise koria ogoteunga na gwanchire mumurorio moise koria komya ko gotebise na ngina montanga abalisi morani go mora abantu kubwa mano mubwatenda mwamu moko genkera abantu kubwa mano chinyangi omwali abaji kumukani agasinya enyangi ekali kubwango ababuli bagateba ngamo basagotanga omwana itoko bwa mano echiro yabulira matuka mange kere nyangi yali kwa bana banyasaye ene myaka 8 ya etire ege konegi akolekanete enyangi gakorwengiya video chigali jogo kumya na takonyoranga enyomo tali chigali enyomo mokungu tali chigali omokungu tali yechisemya bana banyasaye omokungu ko bwamano no bwamatena nyasaye no mosaja obwamatamu na nyasaye omweli oye bakagenda nyuma ye wiki yamo abana banyasaye omosaja uli akaira na konywe tumbato akaira na konywe nyasore omosaja uli akaira na konywe marwa akaira na goito omwana oyoiga ebyagu byonsi baetwa kaonia omweli oye kibesa kubwa mono chiri baetwe kera bakurwana akamuita agakwa akaimoki omwana olia ne pepa pa ya kaira roche bana banyasaye akanyara ko bagago ikenga kibona gutantana akaenda sobo muiseke na nyombe no achi aruro konyanjira rusi waroro ogutantana kogo kumya ogoteba ko bwa manonga ati madese bosiboli achiete anyo muitiro mongentire bana banyasaye yegatoka nga muiretero chaka musibegunia akarutaro gundire umwana oyo igabonekera kwiro nene so bachite gutinde kwa nanda nyombe tunigasa kwekeo chi video chiri enyangi buna yakoretu na jitu abene na kwato korokiwa umuchanda no ruryoyo iga bantu bakagetenge nyomo nechianga enyomo no wakamangitebu enyomo ko bwamana bana banyasaye ingane chibesa ngano mwise ko nyome osomete ye Biblia batebanga the man leaves his father and mother and in a public conversion that he wants to be a wife before the government and before the church of God. Igonkelingwanye nyomogego chikoba imechande ngabuni etero rekana abalisi tulendera abana baita abaiseke aba pastor lenda abana baita abaiseka munaba mura mo banyomeri kubwa mone bibago wetera asenjere ngabuni ega ryo bwamatobo iga nero rekana ali asege tabu keritu asoma aba ebeso isano ebunge 23 eliato tebiga abana banyasaye na kibono yateba inga na kyumusacha n'umutubo mukungu buna Kristo ari umutubo kanisa ero monyene n'umutoli bumuberoye engenchi yaye ekanisa Uwetera senjire ngabuni yega abana baita banyora bakungu abaja banyora basacha abaya abana baito konyora akiete kale boya kale very smart mwamti praka batanga praka how do we call it that English black what nkonya kurwabo black beauty umwana wo manyene ko bwamono umubaliri
baada ya wiki 2-3 mutinyomo agotara bune nyang'awe gokururo kogoro achandegete birengereryo abatenga igwera mama na noborogi bwaye igwera bomuraba minto omwana agarige konyomwa abwatana na mukaye amenye boka abanyene nando ndiye konyarekana kuba ikira abana abakolire nyangi tigabakole gwikia mo chiwikibere bachaya kuruga sobo igoge gotebanga the man and the woman are joined together by taking responsibility to each other. Tariyo koira ko bwamono kolenda nyoko kolenda iso kolenda bamuraba amino nigo mungu chikunyana kolenda na nimuye kabanyene na wetera asenjerenga bune yeiga obuya bwa Nyasaye buikaranse asenyomo igonkina ngo teba Chinguru Chiering'Ana ama tukarera abantu bacandegete babwate chiharisa abantu bakure abantu babwata amarwaire abantu bangentirwe abantu babetirwe meyo abana babanyene baitirwe bakiru chintacho abandi babunegeta amaboko abandi bategeta amaiso abandi basambiru n'amaje asenge encho yobororo obwamatobwega botu abwatanetiwe amana Nyasaye ngingo teba abana beruti enyomo esikwe n'abantu bonse nebirarero bikoru bibe ebichenu tigango ndasoma egesonge keiga ase egetabu kya abaebeso abaibirania ikomenesa to ebungomine Hebrews 13:4 bana banyasaye ndegete ko bwamono montegerere aseri tukuria rero morenga inkinyasa tagete ko bwamono ase ensemo yenyomo elinde obuya bwaye bunyako abogotoisana lituko aseri tuko igwango buna ebibilia egoteba nande ne bibilia enchenu ekorenta mangana yaiga igorango asegetabu ekyo kya abaiberania obwamono 13 na isira kwa nyora timanye tinga ayo monyene kwa nyorire abana banyasaye abaibirani gere ko bwamono 13 ebungo byaye igotoko nyoranga nigobire ebungo bine nga enyomo esikwe n'abantu bonsi nebirarero bikorwe ko bwamono bire ebikiranu nande ebichenu asama tukaye omoerio igonkeri ngo gosaba kwane no koiga enyomo n'enchenu nande enyomo esikwe n'abantu bonsi igoye boliga nigo kwanyomo asinge encho montaro mwalimu asinge encharo munyagitari asinge enchagwate kibesa chiko era rindi oburabu bokoera obuprakipiti ubokoera mbwama tekiora atwara monenka yawo abana babanyene bacandegete barabamura barabaisike bacandegete ogokunoko basama tukayo moerio nege koneki abera se chikanisa abantu abange bagakale kubikera abantu amaryogo banje abana babo mu pastor chigocha kwanyoro mukungu atagete kwariga ni pastor buoye amubekera kalyogo baba gakro kukababanje omwana oye chipise na sikira se kanisa abande bayitire ko bwamana basomba banyasaye ekere bangire kunyoma abana babo osaba kwane nge bocha kwa bagocha asemurerero enyomo ebe ko bwamono no bwamatebulia bore asegati ya Nyasaye amono mwanya bantu nga umusacha abo mutubwenka umungina abe ko bwamono omokonyi nando bwamatobwiga borolekane lituka selituko abantu abange bago pretend bago sakachi kanisa matukachi mapiri amatukachi mamosi ekere bako gende kanisa lakini bago chanka emechano no abana banyasaye usaba kwane nkolingo mono itato konye Nyasaye kwa namo 90 obugima bwaito wenyomo bobe nege ntotokoroka no bwamate bosibire na umusaraba ilinzinda ko tokogoka na abana baito bagoke gutwara chinka chingiya elindo buya Nyasaye abanyara ko abakorekana Nyasaye itaba seseni abana banyasaye ankubaga niri yaramaya na abangira bari bakolemere memiya barosiri chinka chiabo batali abantu bamusene bawikaransa chichiro bakona kugamba abantu abasaja bali bakolemere memiya bakubwatana namo nabagaka babo asinge njugo kinege saku ekanisa nebwene igoronto gende amatera nabwene ekero omogoko ore asenka Nyasaye seseni secretary Yesu yoromotori ito amena monene naende tubwate se ya senyomo abana babo banyometwe abana babo banyomete igoba bwate mechando batatu kwengenta batatu kunyoma lyo asinge ncho bwamate bwanyala kwa bogo sinya nango sabango monene oba onchore omonene mba atigana mba serania na hande mba gero yo manya ko baga gukubwanga asinge ncho yo goitana ase emeyo asinge ncho goitana nemioro asinge ncho goitana na maliogo munambe bayaba usine bisambe ba
monene tu ango sabakora nchenga obwatani omonginoria obwatani omogakoria obwatani abana baito baka abana bange baitire isena ngina asenge ncha sumbuire kobwa mono ise gosa sumbuire ngina otara monento moneno ito obyabwa boto isana botambe secretary Yesu ro motori ito amina. Pastor Lamech Onkware inambe ya 0710 711 471 koragania masabo osekoragani go support ya e program yega ye Chinguru Chiering'Ana nwaliganirie nanye ko bwate Yesu alinda abana banyasaye nabokombolia nabale babwate Airtel 07 344 89523 omano itaba sesenie tuabaganiria manya kuruase television ya Voice of Victory nekera abana bagusieka gochakera tare 20 wiki gocha bana banyasaye murende muno ngayimo gotara neke mogokora na abaibuli to abana baito ekiorokerekerekia nensi yetu ya Kenya tugusaba omurembe obuya bwa Nyasaye bororekane. Mbarikiwe. Kanisani hapa Mungu awabariki. Tumekuwa mashahidi kwa wafungao ndoa, upepeane mizigo